Oh, lihatlah kucing-kucing menggemaskan ini saat tidur. Kucing punya gaya tidur yang unik, dari meringkuk hingga tengkurap seperti bola berbulu. Dengkuran mereka pun beragam, bisa lembut menenangkan hingga keras seperti mesin kecil. Semua itu tergantung kenyamanan, suasana hati, dan rasa aman mereka. Jadi saat kucingmu tidur dan mendengkur, itu tanda ia merasa tenang dan bahagia di dekatmu.